para kang Santa Rita de Cassia, ing lagyunig pa, puningan na po Espiritu Santo. Amen. Kalugod-lugod a Santa ning Diyos, o Santa Rita, indung mapanyawop, maranon kang minulat king lugod ning Ginong Heso Kristo, king murang edad, lepitan mo agad, ing mapagnagkat ng siwala ning Diyos. Tayran mo ko sana ngening ako ing lalapit kaya, bamisane ko naman gumalang, magsilbi at lugod, karing kaluguran mo naketiking yato, at karin banwa. Idaon me sana inimpuso kong sisisi, at magpakumbaba, arap ning pakalulo ning Diyos, banking pamamilatan mo, apakiabutan ko ing kapatawaran king kasalanan ko, at kamtaningadwan ko kaniting nobena. Ipagkalumusan na kay kami, ing atok yan miya bakas ing magrasyang Santa Rita. King murang edad, matingid ne king awos mo king kabanalan. E napemilit ing kaburyana, nunemenu sigya karing kayang pengari, king asawan at karing anak na, pati karing kayabe na king kumbento. Ing pamanusig ng mitmong kapag kumbaban karela, nganyang iminyesi kanan, king pamamupul na king grasya mong makayapag na. King pamanukimikim biyena, maging matni kami naman sana, king awos mo. Mangaos mo kay kami, bamilablab kami naman kabanalan, at numabang king pupul mo. Emis sana pamilit ing kaburian mo, nung iting mapagkumbaba miyang magdalang kaligtasan, karing kay kaming panusigan. Panalahin mo iti, ang tingalimbawa ng Santa Rita, at king lagyo ng Heso Kristong ginumi. Amen. Santa Rita de Cassia, panalahin mo kami. Yung lagyo ng pampo ng anak mo, Espiritu Santo. Amen. Magnobena po, kayong indung ngalanggang mo sa masaw. Talakad tapo. Indung ngalang musing ke kakedaralung, ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan, at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyonig pampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwa na induta mo, makatipon ta arap ni mapagmalang larawa na, ban parangalan tayo at manalain para karing hanggang kailangan tamo. Uli na ning ita matampanganak, adon ta pamay pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong pa, tinubod mo yung dibinong anak mo. Banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugot kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan daka. Mapamakalulong pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi piye sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat.
Maryang alandungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen meeting, yatung tilpakan mo. Iyat-yat mong gamat mo ke kamingan, Maryang alandungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mo, gamat mo ke kamingan, Maryang alandungis, induning Diyos. Siklod tapo, panalangin ng nobena. Pakamala na indo ni nga lang hanggang saw, manibat king krus, Jesus, binye nakake kami, ban maging indumi, ika ing maganak ang dili, ing malugod dili, karing sablang indo, malugod mo keng balikdan, ikaming kekeng anak, ngeni nga dawan mi, ing kekang saw, king nga lang hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at yung kapaketik ing yato, kaluguran na indo, birian mong di na keko, king kasakitan ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan, king lugod ning ikpa ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, ang gyangem mo atalos. Ikami man, at keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan, may bugnak keng misaldak akapibabatan, lusok ming pakamalan na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipagana ka mo kaya kami nga langpat na ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong numakanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yung krus, anti mo yung dibinong anak mo, saupan mo keng makatalos, king nino mandarake, king krus ng Kristo, alang sala, ing dumakiya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indo, neng isipan milareng keng pigagap, mo papustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa, maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo keng ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena pagawa mo mikeko kekeng indo ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalo dinan mo lang kapanaligan ding kalulo
at alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan, ami kawani kaya kami, king ipangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king Pibalebale. Indomi nga lang hanggang saw, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo loreng kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanito, manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman. At mikalugudla, ang timonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo loring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apen ibala na karela ning Diyos. Ibera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban aluguran dalat igalang, ampong pamintuan, ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kayanakan ngeni. Dinan mo kingang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ingke king daki, kanito maging santungan ng kening kapayapan, ingke kaming pibale-bale, antimoing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Iko ingke kaming uliran, saupan mo kami bandagol aldo-aldo, ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanito, ing katuliran, ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kayadwanan king induning alang hanggang saw. Santa Maria, Panalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. King induning alang hanggang saw. Panalangin mo kami. Iking makasalanan, mamasa kami keka. Malugodain do, saupan mo kami. Ban magsaya kami kambemo, king pamagtagumpen ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Malugodain do, saupan mo kami. Bamikatwang kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo, karinganggan tao. Malugodain do, saupan mo kami. Ban Aldoldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoika. Malugodain do, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapagkumbabalob, antimoingke kang anak ni Jesus. Malugodain do, saupan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ayemi sinisyan. Malugodain do, saupan mo kami. Ban parateming pagdulapan, impakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodain do, saupan mo kami. Ban atalus mi king en Diyos, magsalitaya ke kami, karing mga palyari kimbiyemi, aldo. Malugodain do, saupan mo kami. Ban aldo, manalangin kami, king mitnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ng tukso. Malugodain do, saupan mo kami. Ban atalus mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodain do, saupan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo, ampon ka ring paramintaw, kapamilitan ning marala sa pamakinabang. Malugodain do, saupan mo kami. Ban igalang mila ring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodain do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal ka ring aliwa. Malugodain do, saupan mo kami. Ban apakilala mi indangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi ka ring mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalahusan na lob.
Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman ibat karing puso mi, retang linapastangan ke kami. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban akilala mi indewa kanan ng pamagdulap king sarili ming kapakanan, ningatin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap, kimpibanjaan na niting yato. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu nin tapat apaman yuyu. Malugod na Indo, saupan mo kami. Banim banala espiritu, tayranet pasignangan ing Santo Papa Leo Kalabingapat, ding obispo ampon ding pari. Malugod na Indo, saupan mo kami. Bami pagkalubang kaming dakala bokasyones king kapamagpari at be religyoso. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban adalami yung beluan at lugod kang Kristo, karetange pamakibalo kaya. Malugod na Indo, saupan mo kami. Bad king nanuman atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, king ing Diyos, yung makiupaya ke kami ampon king sabla. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinaning ibpang at yubanwa. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban kanita, mate kami at yuking kapayapan, at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod na Indo, saupan mo kami. Bami pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi kimbye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod na Indo, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayangon na biye, agad na lang midakayanan king pangasubi ng mebye ning anak mo. Malugod na Indo, saupan mo Hindi kami. po tahimik tama na lain para karing sariltang kapag nasan. Banala Maria, saupan mo kami karengkekeng kailangan. Ipanalangin may kapilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalang ang gamong saw. Gino, binyeme i Maria ke kami, ba magingin duming makatalagang sumahap ke kami, kimpalang penandit. Ibiyemo ke kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanamang kekeng kailangan. Amen. Induling Diyos, induling Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko paso. Induling Diyos, induling Diyos, oy ningimbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no
Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kako. Maya payabak po, mitipon tamo kaniting Miyerkules ning kanam ng Domingo ning pamanyubling mebye, ka fiesta ning Virhening Fatima, mumuna ng aldonoben ng parangal king Santa Rita de Cassia. Ing manimuna king kakatamong kapapasosyan, Irreverendo Padre Arnie F. Serrano. Anak mong kekamanalangin, sulip kekadaraing, saupan mo rin keka sasaing-sing, O Maria, indunang Jesus. Anak mong kekamanalangin, sulip kekadaraing, saupan mo ring kekasasaing-sing, O Maria, o induning Diyos.
King lagyan ng ipang po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kay kantimurin, ay payabak po, may payabak pa mong. ganakan tayo ngayon pamipatilip ng Dong Birhen, karing adlong anak, karing King Fatima, Portugal, King Aldoiti. Habang katabi, tayong matampang nga pagmasusyan, ting banal na Eucharistia, amin ang talapat sisyan, din kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoo, ikay memili, king Birhen Maria, ban maging indo ning anak mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginoo, ikay parangalan, ning rosaryo ng indo mo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo, ikay linilong kang Maria, king pamangaglina kang Jesus, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king Bie, alanganga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king mata sa banwa. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas abanwa. Kapayapan karing taong kayang kaluguran. Pupurian da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka pupurian, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da kakapayapan. Karing taong kayang kaluguran. Pupurian, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka pupurian, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king mata sa banwa. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkaloob mo, king kekang balayan, ing manatiling kalusugan na kaisipan at katawan. Kambering panalangin ni Nuala Birhen ning Fatima, ban sumawapat mantabi kaya kami, karing kalungkutan na niting biye. Miras na kaya man sana, king alanganggang tula ning tutuking biye. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo, king kameto nganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatade ang gakarin Atenas. Kaybat migbalik no Berea, kambening panabilin ng Pablo, king pakikitandori Silas at Timoteo, king pekamalagwang panahon. Tinalakadya i Pablo, libutad ning kapulungan, king Aeropago, at nganang migsalita.
Memalen ning Atenas, ikit kunat atangalan nung nu kayo antika relihiyoso. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad at maglalawe karing lugal api sa sambanyo, menakit ko namang metong aaltar nung nu makatatak ing antika nini. King Diyos ae pikabaluan. Bistaman e balu iting kekong sasamban, yang ngeni ing ipanaral ku ke kayo. I Diyos amengawa king yato, at king sablang atyu king yato. Ya ing ginuning banwat labwad. E ya manok nangan karing templo, at telakad daring tao. Ni ene kailangan ing nano pamang ay bien ning tao. King pamagobrana para keya. Antining ya mismo ing babie-bie at pangisnawa, karing sabla, karing ega na ganang tao. King metong mong tao, lelangano ring sablang lahi, bareng alaganapan ing mabilog ayato. At yamurin ing mituldong makapauna, nung nuya angga magluid, ing balang bansa. At iya naman ing mituldo karingangganan ning balang metong karela. Makanya ning depatana, banding sablang tao, panintonande, at marahil malyari reng atoklasan, king kekaban ning pamanintunda, king dalan payinturo keya. King kamatutwanan, eya marayo ing Diyos, kanino man ke katamo, ang tinaning, kaya tamo mabibye, at kikimot, at ampong magluid. Antimo ing sasabyanda naman ding poeta yung, itamungan, tune anak na katamo. Ang tinaning anak na katamungan ning Diyos, ala tamong matulid misip, king ing kadyosana, kawangis ning isano pang megawa, king gintu, pilakat batu, o inubog ning gelingan na pangamat at pandukit ning tao. Dapot enalapinsingan ning Diyos ding panawun, inyang ding tao, alalang balo. Dapot ngeni, yuyutos na karing sablang tao, no ka rin lapaman, ing payinggulot no king sablarang dewakan. Uling tinulduyang aldo, anong nune ukuman, king ganapakatuliran, ing mabilugayato, king kapamilatan ning keyang pinili. Minyeyang katunayan tungkol kaniti, para karing sabla, king kapamilatan ning pamipasubli ng mebye, king taong ito. Kabut din damda kang Pablo, ing sasabyan ng pangasubli ng miening meto nga tao, ding mapilan karela ni pakaylilang masikan. Ding aliwa naman sinabira, bisakya pang damdam tungkol kanyan. Kay bat nanita, likwaning Pablo ing kapulungan. Mekiyani bla karela, ding mapilan at meniwalara. Metong yakareti i Dionisio, ing metong karing miyembro ning Areopago, at ing metong nga babaeng Milagyuan Damaris, at ding mapilan pa. Mekoya Atenas i Pablo, at tinaglusya Corinto. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Mipnoya imbanwa, labwad king kayang ligayo. Mipnuya imbanuat labwad king kekang ligaya. Puriyan niya yung ginong manibat king banwa at ikayong manok nangan king kakatas-katasan. Puriyan niya ikong kayang angel, puriyan niya ikayong sablang sundalos na banwa. Mipnuya king banuat kilabwad king kekang ligaya. Puriyan niya ikayong ari at sablang tao,
prinsipi at sablang mamuntukan, ikayong kayanakan, babae at lalaki, matwa at patay na ring anak ang mga lati. Mitnuyim banuat labwad king kekang ligaya. Bustan mo lang puryande ing lagyo ng Gino. Huling ing lagyo na, may gidya ka ring sablang lagyo. Ing kayang ligaya, lalagpus king yato at kimbanwa. Mitnuyim banuat labwad king kekang ligaya. Yaing minyesi kanan kimbansana. Anya sablan ng memalen, karelayang puryan, ding memalen ng Israel at tutum ng pakamalan. Mitnuyim banuat labwad king kekang ligaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Balutamu king ikristo, tunay ng sinubling mebye, matagumpe ari, malunos ka ke kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay kante mo rin, pamamasa king may pabalitag pangkang sanwan. ligaya kay ko Ginoo. Ti Jesus nga nakaring kayang alagad, dakal ko paburing sabyan kay kayo. Dapat ay pag yung pakintindihan ngayon eh. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, yung sumawag kay kayo ban, ay intindihan nyo yung sablang katutuan. Uli nga magsalita king kayang sarili, nanay magsalita ya kay kayo, king dindam na, at sabyan na laring bagay datang. Paligayan ako, uling ing sablang sabyan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ing sablang at yuking ipa ka na ako. Inya sinabi kong ing sablang sabyan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ko Kristo. Gandang morning. Sa mga gamot po nating iniinom, no, kung minsan mayroon mga gamot na taken once daily. No, mayroon namang 2 times, mayroon naman 3 times a day. Kung minsan for a certain period lang. So for 3 days lang, dapat for 3 days, for 5 days, for 7 days, or for 3 months, parang ganyan. No? Bakit kaya hindi nilang minsanan lang inumin yung buong gamot? No? Bakit kailangan daily na yan? Yung limbawa, good for 1 month, edi yung 30 na tablet, minsan na lang inom yun. O kaya yung 7 days na antibiotic, na siyempre mayroon pong overdosage, no? Overdose na. Bakit ka mamamatay tayo pag ganun? Kasi pala pag ganyan, yung liver natin tsaka yung kidney, hindi nila ma-process yung mga ganyang gamot na ilan lang yung pwede niyang i-process. Na
So, pwede ngang delikado sa ating atay, ikamatay natin. O pwede naman na yung ibang gamot, kasi iilan lang yung pwedeng kaya ng katawan. Yung iba, i-jingle mo lang daw. No? Yung masisira lang. Kaya nakabilang lamang yung pwedeng i-digest o i-process ng ating katawan. Hindi makakaya ng ating katawan yan. No? Siguro parang ganyan din kahit mga madams, no? Sa pagtuturo sa mga bata, grade 1, ba't di na lang ituro sa mga bata yung isang upuan na lang, one sitting na lang. Yung good for a year, turo mo na sa isang araw. Ano kayang mangyayari, no? At siyempre po, ulit, parang yung katawan natin sa gamot, siguro, kaya sa school, ano lang, yung kayang ma-digest ng isip ng bata, yung kayang ma-absorb ng ating utak, ang inahati-hati for a certain period of time, no? At ganito ko lang naintindihan itong sinasabi ng Panginoon na ang dami ko pang gustong ituro sa inyo ngayon pero hindi nyo pa makakayanan. Sa pagdating ng Banal na Espiritu, siyang tuturo sa inyo sa lahat ng katotohanan. So hindi natatapos ang pagtuturo sa mga lagad sa panahon ng Panginoon. It will continue on even dun sa wala na siya. No? And kaya He promises to His apostles ang Banal na Espiritu na ipagpapatuloy ang pag-akay sa kanila sa lahat ng dapat nilang malaman. No? Kaya sa ating pong pananampalataya, ganyan, no? Hindi pwedeng nag-aral ka lang minsanan tapos yun na lahat. Kahit kami pong mga pare, kahit 10 years kami, o 8 years, 10 years, continuous pa rin yung pag-aaral. Hindi natapos sa isang period of time. No? Kaya yung pong kapag narinig ko yung ibang pinag-aralan ko na yan, parang ganyan. No? Hindi. Yung ating pag-aaral sa ating pananampalataya, patuloy pa rin. No? Patuloy pa rin ang paghubog at pagporma sa ating buhay espiritual. No? Hindi natatapos sa isang sitting lamang. No? Ulti nga po yung misa di ba? Nagsimba ka na kahapon, nagkomunyon. Ba't magkokomunyon ka na naman ngayon? No, ba't uulitin mo na naman yung pagkokomunyon mo? Tulad din ng pagkain yan. You only need food for a day, good for 5 hours. Tapos kakain ka na ulit. So, ganun din po ang ating komunyon. Hindi naman magic ito na isang pill na pag tinake mo good for lifetime na. Hindi. Parang it follows yung what is natural in us. No? Ganyan ginawa ng Panginoon na si isang pagkain, tulad ng pagkain natin nakakain, na kailan mo pa rin i-take ito, at least parang once a day. No? Kaya ito po, no? Kaya pag nagsimba tayo ngayon, kailan pa rin tayo magsimba bukas o kung every Sunday, at least every Sunday, para patuloy ang pagpapalakas ng ating buhay espiritual. Hindi ito pwedeng one sitting lamang. Kaya naway ganito nating matignan itong ating pananampalataya. Kaya sana tulad ng hindi tayo nagsasawang kumain araw-araw o 3 times a day, sana hindi tayo magsawang we nourish ourselves with spiritual food regularly. Para kung paanong nag-grow tayo physically, we continue also to grow spiritually. Amen. Amen.
ke kalasangang tanggapan, tinapening katawan mo, alak ning mabiyeda yamu, ayin naning kekang balayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan, ayin ikamu, Ginoo, ing paligayan. Tinapening katawan mo, alak ning mabiyedaya mo, ayinaning kekang balayan, aing ikamo, Ginoo, ing paligayan, ain ikamo, Ginoo, ing paligayan. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan ni saning ginuy tindaon karinggamat mo, kini kapuriyan po ni kaligayan ng lagyo na, kini kasaplala tamo at ning mabilog ng banala kapulungan. Oy paming miglalang, ing pangabait ng Kristong kay kang anak, lalo ng pepalablaban, ing lugod ning indong birhen keka, at pepasulungan ing kayang kabanalan. Mananasanang ing pangataw ng Kristo, pagkaluban na keng sikanan king kay kaming kinan. Ikabos na kami, karing keng kasalanan, at gawa nung karapat dapat deting ayin mi keka. Itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, mantabi kay kayo, At kay kante mo rin, itas sila ring puso yo. makatas na laking gino, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. di karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabus, ing puryan at pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangangan lubos mayupaya, at puryan poli ring kekang kalam, kabang pipumulayan mila ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan king Wana Birhen Maria, makapasabali ming tula, ing ikablas ming dalit ng kapasalamatan. E munanong kapag munalan, ing depatan mo mabilo gayato. Ding sablang likas lahi, tikmanda, ing degulan, ing kekang lugod. Inyabeligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasoyo. Iningat ming maging indo ng Yesukristo, kekang anak at ginumi. Ing talapagligtas ng meto ketawan. Kapamilatana, ding anghel karing banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang magsayala harapan mo, manggaman king alanganga. Misugesay si walami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmo yaing banwa ating yato, kingke kang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan, Nuania, Nuania,
king daratang king lagyo ning Ginoo. Osana, Osana, king kagatas katasan. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi. Itugtog may espiritu mo, antimayin titipang ambun, kareting ayin mi. Ban pabanala at para kaya kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa kanitang beng mi pagtaksilan niya at bayin ako sang dub, dinawon ing biyana, king pamaylasa at kamatayana. Kinwaning tinape, pepasalamata na kat pinuri. Pira sinedinwang iti, kareng disipulo ng anam, kuwanan niya iti kaingan at mangan kay kaniti, huling itiing katawan ko. Amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha na yung kalis. Pasbay pepasalamata na kat pinuri, dinuang na iti kareng disipulo ng anam, kuha na niya iti kahingan at minom kay kaniti, huling iti yung kalis ning daya ko, hing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu, para kay kahit para ka rin sa blang tao, ban kanita may patawaran laring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inginumetea sinubli ang mebye, inginumabyeya kaya betaya pa. Inyang hining gaganakan mi o mapamakadulong ipa, ing kamatayan ating pangasabli ng mebye. Darami kaya kaiting tinape ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Kaming ansanang may sulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal na espiritu. Ganakan meoy pa, ing banal na kapulungan mong makalaganap kimeto yato, ban meganap yak nilugod, kambe ng Leo, ing Papa mi, ati Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari at diakono, ading sablang susuyo king banala kapulungan mo. Ganakamula naman ding kapatid mi, minuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasabing mebye, nalunay talasuy mong yamong Fernando, kambe ng Amelia. King pakalulu mo, idala mo la din sablang mayang na beket ang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kami ngang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kambe ning na Virgen Maria, indo ning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na. Kambe ring apostol at ding sablang banal. Ami biyebye kalugod-lugod keka. King keka banding panawun, apurian at apaligayin da kasana. King kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na kambenad kaya kagumning banal espiritu, sablang parangal at ligaya kaya kawa Diyos, si panglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen. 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 Mapaminto king amayan tala pangabo sa bibok king balalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipamiatsubanwa misamba niya ang lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ang loob mo. Ketiking yato
at king banwa, mi pamintuaning loob mo. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, emo ke ipay sawal king tukso, nunay kabus king marok, uling ke kaing kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos, sa pamiginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Na mula sana babalik dan din kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantihan ng banal na kapulungan mo, lahimeng pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo, igang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Iti pong mikakapatad, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayangan po, kapayapan. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng iyato, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, ing kapayapan. Yung malagod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng iyato, nyanuantang makasadyan tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginoo, ing matampang tanggap kaya ka, dapat yung yung kasmi nga mana mo, at kumayap na ako. O Virgen
Fatima, lalapit ke ka, aduan mi pamamilatan mo, kapayapan pamisan metong o indu ke kami pakit mo, ustong dalan king sala, pangako ming pangadian miya, ing Santo Rosario. Pengako muking Fatima, balang patilip ka, saup mo nung lumapit ke ka, pupusan sugalut at gera. O indu lubos mingaduan, ingke kang kasaupan, grasya mo't patnubek ing yatu, sikanan king kekeng labuad. O Viren ning Fatima, lalapit ke ka, aduan mi pamamilatan mo, kapayapan pamisan metong o indu ke kami pakit mo, gustong dalan king sala, pangako ming pangadian miya, ing Santo Rosario. Pangako ming pangadian miya, ing Santo Rosario. Panalangin na kapasalamatan, itamongan po, siglot kayo. Ginong Heso Kristo, tunay tsuking kasatusan ay Eucharistia. Sa sambanda ka, metulay ng ipa, king iyampon ika, mi kametong kayo. At king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sabla, king sarili na. Ipagkalumuke kami, ing grasyang tunay, kapasalamatan. Para king hanggang dapat ng ipa, okay, kami. Laus ke sana loob, magsalbat, karing kasalanan mi. At layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ngalanganggang ipa, para king kalam ning biye. Dalanganing sablang makapagmula lang bage, keting yatu, para ke kami. Abalo milasanang gamitan masadese. Pan kapamilatan da, daguling lugod mi, para keka. Baboning sabla, pasalamatan ming iba,
ing tinubod na kake kami. Bilang peka maragol diling tanda, ning kayang lugod, banikabos na kami, ating hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo, pangasubling nebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme ke kaming mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang sao. Manano na sanang dingda kalakalam at inggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnabi nami. Di na kaming lalong maragol akapanaligan king malugod ng pakalulu ning Diyos. Ampong king alanganga ng saup ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilan man king banal ng kaburian ning Diyos at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, Ipa, Anak, at Espiritu Santo, niyabing dangalan, ligaya at kapasalamatan, hangga king alanganga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit, itangan po, Ginoong Hesu Kristo, piya ko mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Banipakit mong masala kaya kami, ingulagan aning kinan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, ning kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkaloob mo, hindi tasang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit. Nakilala ra, king makabilang la, galing may pili, ahusan mong nuan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mo la, king kaya kang kasakitan, para king pangakabos ning iyato. Amen. Amen. Manalangin tamo, talakad kayo po para king tauling panalangin. Oy, paming malugod, magsaya kami, karing kaya kang sakramento, at aduan mi, ing kaya kang pakalulu, kabang parangalan mi, ing kapigaganakan, king Nuestra Señora del Rosario, ning Fatima, ing kayang kasalpantayanan at lugod, agyagana kaya sanang sumuyong, lalong tapat kaya ka, king obra, ning kaligtasan. Itingan na doon, may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabi kaya kayo, At kay kan timurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may arinin kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, king lugod, at kapapayapaan ng Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos, aleluya, aleluya. Dakal pong salamat, may pora sa gandang araw, marami pong salamat. Atresing mayuing Viren Maria, tinipaya ka rin, tingkova de iria. Ave, ave, ave Maria, ave